Ki te tītiro atu tātou ki tō tātou ītori, mai i te takinga mai o ngā waka ki Aotearoa, ngā pakanga o te muru me te raupatu, te īkoi mō te takutai moana, tae noa mai ki te kaupapa porotēi o Toitū Te Tiriti, kua kitea, e iwi whawhai te iwi Māori, ā, kaua mai te kōrero ka whawhai tonu mātou, āke, āke, āke. Tākiri mai ana ki runga i a Ikurangi, i tōnei mō ngā maunga waka i tēnei maunga kōrero. O te mōtoika o Te Aoporaurangi, te kuia o te motu whānui Kāterina Te Heikōkō Mataira. E waine ka tuārere. I waka mōiotia ki te ao i tāna waka ngungu i ngā tikanga o te iwi Māori. Te nui ōna mainga ki te waka tairanga i te reo. Nāna te kaupapa Te Tuakiri o te Tangata i waka i. I tū oki ia ei pou mō te waka tū weratanga o te Kura Kaupapa Māori tuatahi. Koia tētahi o ngā pou mō te oroko anga o ngā mātāpono o Te Aho Matua. Me tāna waka rewatanga ei marau tūturu ki Aotearoa. Korohuirangi Waikerepuru, e kai waka e rongonui. I waka āra i ia i te ture wai 11, kia nō pūmau te reo Māori ei reo tūturu ki Aotearoa. E pou whirinaki mō te wananga mai o te ao pāpā o Māori, kia whakaoki i te mana o ngā reo irirangi ki te Māori, me te kakenga mai oki o te wakaata Māori. Hana Te Hemara. E kaiarataki, e māmā, e tamāine, ā, e waine, e whakamaru ana i tō tātou reo rangatira. I waka, koia tētahi o ngā tangata i whakapūmau i te kaupapa o Ngā Tama Toa. I whakaiku ia i te pēti ana reo Māori ki te Kāwana kia whakaoki i ngā akoranga reo ki ngā kura. Ēnei tangata katoa, i whakatūria e ā Urutauranga ātete mō tātou te iwi. E kite, e rongo tonu nei i ā rātou mahi puta noa i te motu! Mai ngā kōanga reo, me ngā kura kaupapa, ki te korimako o Taranaki, 94 tāwaru te iarere, ki ngā īkoi ki Paremata e āere tonu ana. E ai ki Te Ao Matua, te tino auaratanga ono ira toru. Kia tupu ngā āhuatanga tuku iho o tōna pūmanawa ki ngā tihi teitei o te taumata. Ka whawhai tonu mātou, ake, ake, ake. Nō ngā rā kō atu, e pakanga, e whawhai, engari kua uri poka ngā whakaaro ki te oranga tonutanga o te Māori, pērā ki ngā kōrero ā tō tātou tūpuna a Tītokowaru. E kore au e mate, ka mate, ko te mate ka ora tonu! E te iwi, kia whakatinana ia i ōna kōrero, ka ora tonu tātou, āke, āke, āke. I ēnei rā, i roto i tēnei ao, e āua uōua mōku ki te waka iapo i taku tuakiri Māori nā taku kiritea. I ētahi wā kāore au e tino mōio ki ngā tiroanga o ētahi atu ki au. Me e mea e whakapono ana rātou ki taku tū ei taraketi i taku tuakiri Māori. Rānei e patapātai ana ki taku Māoritanga nā taku kiri. Ehara nōku te e kua pē i taku kiri kia mā. Nā tēnei kōnanātanga ka whakaweʻiweʻi i au. Engari, ka tū māro au ki taku waka i. Pērā ki ngā kōrero ā Koro Huirangi Waikerepu. Kia māia ki tēnei rā. Kia māia ki apōpō. Kia māia mō te hunga tamariki e wai muri ake nei i a tātou. E po'okereru ana au ki taku Māoritanga. Ka ora tonu au. E tū ana au i tēnei rā ki te waka mānawa, waka kanohi i taku tuakiri Māori. Kāore mōku anake, engari mō tōku whānau me ngā uri whakaeke o te āpōpō. Toitū te Tiriti! I te tau 1840 i āinatia neke atu i te 500 ngā rangatira Māori me te Karauna i tēnei mea te Tiriti o Waitangi. E kirimana tēnei. Kia whakakotahi ai ngā iwi e rua, te iwi Māori ki tauiwi. Ko tā te Māori e mahi ngātahi. Ko ngā wanonga pono e whakaonore i a mātou iwi, i a mātou apu. Engari anō mō te Pākehā, i whai wā i rātou ki te whakahaere i a mātou, i whai wā i rātou ki te takaia ki te mana o te Tiriti, i muru whenua, i whakanui tō tātou reo, ō tātou taonga, I tangoia e rātou. I tēnei rā tonu, e ngana tonu ana te Kāwana ki te whakahaere i a mātou me ā rātou pire ō-ā. Nā ēnei āhuatanga katoa, kaua mai ko te kaupapa porotēi o Toitū Te Tiriti. E momo mau toe tēnei ki te Kāwana, kia kore rā. mātou e whakahaere i a mātou anō, kia kore rawa rātou e takaia ki te mana o te Tiriti anō. He waka maumaaratanga ki te pupurutia ko te mana, te pono me te aroha kia mau ki ngā taonga a ngā tūpuna. Ko au tēnei. Ko mātou ngā rangatira mō āpōpō tēnei, e whawhai, e ora, e tū waka i ana ki roto i tō tātou Māoritanga. E āwangawanga nui tōku mō te anamata o tō tātou reo. Tae noa ki tēnei rā, e whawhai tonu ana mātou kia Māori noa. Me te mea nei, te tokomā o ngā tangata kaikiri e noho ana ki tō tātou whenua, e kore e whakaae ki te iwi Māori. Heoi, ko te reo ka rāngonatia e ōku tamariki mokopuna, ko te reo a ō tātou tūpuna. Te pīti manawa o tō tātou ahurea ka puawaitia e rātou, ka eke ki taumata kē atu, i roto i tō tātou reo, i roto i tō tātou ao Māori hoki. Ko tōku tino wawata kia kaua te reanga e eke mai ana kia wawai mō tō tātou Māoritanga. E whakaaro i anau ki tētahi anamata kāore mātau e takaoraora ana mō te mana taurite o te Māori ki te Pākehā. Rānei te wakai o te Pākehā ki a mātau te iwi Māori. Engari, kia tū erekore, kia tū kaha, kia tū māia i roto i tō tātou Māoritanga. Mō te reanga e eke mai ana e ara i te mea ka korero Māori noa rātou. Ka. Te tino uaratanga ono ira tai, kia mau, nō whakaaraara, nō koe te inengaro o te tamaiti ki ngā mātau katoa ei ara i a ia i roto i te ao ou. Ō tātou tamariki mokopuna me ngā waka tipuranga e whai ana ka kōrero i te reo Māori. Ka ora i roto i te ao Māori. I roto i te waka ii me te matatauranga. Ka waka i waka i tō tātou ahurea, ka angaia i tētahi oranga ou, tētahi oranga Māori. Ki tā Kāterina Te Heikōkō Mataira, ki te kore te tamaiti e kōrero i te reo Māori ki te kāinga, ki te kore te tamaiti e rongo i te reo Māori ki te kāinga, tēnā, poroporoakitia te reo Māori. Ko tōku reo, ko tōku taonga, ko tōku taonga, ko tōku reo. Ei waka kapi, ei waka rāpopoto i ēnei kōrero. Ka pō pūmau ki ngā tūāhuatanga o te Māori. Waka mana, waka wai, waka ūtia nō mātou te wiwi mō ngā tūpuna o runga, i wawae mō ngā ua o te ao Māori. Nā, i ēnei rā, me e Māori koe, ā, ko te tai o tō kiri. Kaua rawa e whakamā ki te waka tinana ia. Kia ora tonu te reo, te ītori, te ahurea, te ao Māori. E te piringa ware, ka ora tonu tātou.